sara Tripura je ADC ni direct funding khainai, territorial ni fund manai, doptor phainai, doptor phaila hwnkhe chwng sikha, lama, twi ni bebostha wngnai, sikha hwnkhe santi phainai, santi phaila hwnkhe rang ri hwnkhe santi tongsinai takhuk. Belai hambai. Tei boni sara fishery doptor, ARDD doptor, agriculture, je chini RD theke PWD bibhinno lama, je ponchayat lama tongmano chwng PWD ni hand over khaiwi nai tongo, kaje VC level, ponchayat level, nogor ponchayat tei lama kwtal khaijaknai kwrwi. Chini bishes khe RD da rural jagao lama hamya, bono lama sothik bhabe PWD no hand over khaiwi agami dino pitch rasta, kacha rasta jate wngya na twi kwrwi khe tongmanai jak, kacha rasta no pairogwi metalling, carpeting khaiwani bebostha sigro najak tongo. Omorpuro minimum wngya phano 1000 kilometer ni bisingtwi ni samung rwjaknai omo bwskango aim nalai tongo, micro plan khailai tongo. Chwng state level montri rok bo sahoi tongo, district ni magistrate no bo sai tongo. Chini Omorpur sub division level bo micro plan khai bwskango agami din nanai. Aswk sagwi jotono hahaino shubhechha, Bangla Noboborsho, Shubho Noboborsho, tei Baba Goria, ei chini je puja no twiwi je 7 din hosni sasni tongmani bisingtwi Baba Goria ni thani jotoni upokar, jotoni saisto, jotoni surokha no suriwi ba ei asa rwwi nwng ani kok oro kisisa alochonano oro paikha, somortho khaikha. Joi Hind, khulumkha. Jotono Tripura basi ani Omorpur BAC torof theke bono swagotom tei hambai tei chibai rwo. Tei pasapasi chini Baba Goria, mwtai kotor Baba Goria ni thani diyainai ba khulumnai, desh ni protiti dhormo ni dhormo je tongnai, borokni atta santi tei kamona tei boni saririk kaham tongmani bagwi jotoni thani diyaiwi Baba Goria ni thani khulumo tei jotono hamkhai tongrwdi. Tini ei Sabka Saath Sabka Vikas 2018 salo BJP IPFT khomota phaimani poreo tini 23 o ditiyo bar khomota phaiphikha. Tini onek kisu chini jonojati no ja upojati tongmano jonojati khaikha, swikriti khaikha. Tini uansuk maya je Baba Goria 2 din kaisa holiday, tei kaisa sorkar phaimani poreo chuti ghosona khaikha. Baba Goria no sothik bhabe kormochari jara Tripura basi tongnai rok Baba Goria no khulumanai, uansugwi ashirbad samani bagwi sorkar protisthan khairokha. Tei buma nukphikha je chwng tini swngcharo sobche 184 jon rajani je bongsorokno tini o hasteo je ses raja je Maharaja Bir Bikramni bumungtwi boni achaimani salo salsa chuti ghosona khaiphikha holiday. Bobo sorkarno belai hambai, Bharatiya Janata Party ni sorkarno. Tei pasapasi Maharajani bumung tini airport international bumung khaikha. Bobo haino belai khe protisthan kotor oitihasik khairokha. Tini internet bisingo sasi, hawai rok kai tongphuru sasi Maharaja Bir Bikram Stadium o ano airport o adha ghonta ni bisingo land wngnai hinwi si Kokborok bai sarokha, Maharajani bumung khaikha. Tini Biplab Kumar ji ni netritwe 18 salo, 18 ni 19 ni bisingo 36,000 Bru soronarthi tini hasteo sobche kotorma somosya tongmani no somadhan khaiwi tini land property rokha, chajaknai ni bebostha khaikha, tei nok bo rokha, school ni bebostha khaikha, chajaknai bebostha khaikha, thungno mane sai khithai chajaknai, songjaknai nok bebostha khai tini sorkar khaikha. Tini teibo rokha je jati ni bisingo sobche kwchangmani sal rokha je tini pahari Bangali je osanti ekta ek somoi tongmani tini ei sorkar protisthan ni pore bo kono jat jati kaisa horo thangkhe kaisa kirima swngsa Bangali belo jonojati phailangkhe uanango, jonojati tribal belo thangkhe uanango. Tini sorkar phaimani pore santi ebong sompriti narwgwi tini uboi jati ekkhane kattha khaiwi santi poribesh toiri khai rokha. Abono chwng oitihasik muito ma tonglainai. Hani bagwi ang deshbasi, joto Tripura basi, chini jonojati ni uddesyo sobaike ami janaite chai je bigoto sorkar theke ei sorkar asar por bibhinno doptorer bibhinno scheme, bibhinno porikolpona, agami din onek kormosuchi ache, segula amra jemon PMRY je gharta, কেউ ভাবতে পারছে না। অমরপুরে 8000 এখন পর্যন্ত at least হয়ে গেছে, মোটামুটি হয়ে গেছে। সেকেন্ড, অ্যানেক্সার সি এর পরে এখন ডি আসছে, ওদের ক্ষেত্রেও খুব শীঘ্র আগামী দিনে আরও 500-700 ঘর আবার ঢুকিয়ে যাইব আমাদের অমরপুর ব্লকের আন্ডারে। কাজেই এই জন্য আমি সবাইকে আনন্দিত, সবাইকে খুশি, প্রণাম দিয়ে আমি সবাইকে জানাইতে চাই। Hani bagwi takhukrok chwng joto je oro nok huk manai je dophani borok rok tini uansuk maya tini sorkar 11,000 kajak tini Omorpur block o no sokphaiya. Omono twrwk twrwk tini 8000 moton bastobayon thang tongo. Tei nini annexure C ni no kisa kisa gap tongmani bono bo purno khai tongo ta annexure D bo bahaino sigrono recovery khaiwi protiti para 18ta VC o jahate chini borok kwrwi borok rok BPL Antyodaya borok rok nok mamani bebosta wng tong kajei ang hani bagwi Omorpur block VC ni pokho theke chairman hisabe joto Omorpur basi no ang janogo je bwskango chini chief minister abar mission 600 ta tak Omorpur block quota tong abono chwng daiti daiti ni swkang chwng roboni chesta khai chatiyok tongo. Tei boni sara apni je uttor mane proshno khaimani abo khubui nangmani. Ghotona wngkha tini Greater Tipraland naiwi chini borok bai borokno bonchito, lanchito, kaisa BJP khaimani sasok dolni biruddhe se kaisani nok kokroi roila, kaisani rubber bagan horoi rwkha, kaisani leak a kwbangma pona tongmano bithi roi ses khaikha. Abo bai chini somadhan phaiya. Chwng naio, sorkar naio shanti. Shantini pore se unnoyon. O unnoyonni jagao chwngno chini borok rok hwnkhe no sorol suja borok. Greater Tipraland, age IPFT sakha Tipraland, takhe Greater Tipraland. Greater Tripura meaning wngkha kotorma bhoyonkor. Abo kuno ei nini ek project o songbidhano se si omo hai option kwrwi. O nangya kok rokno sagwi tini ses raja bwsa busuk tini Pradyot ji bono jebhabe chini hasteo oshanti usingkholwi unnoyon mulokno bada sristi khaimani Motha. Kintu sob Motha haiya. Kisu kisu CPM ni jara dine salo hwnkhe Motha khaio, horo hwnkhe CPM khaio. Omo hai uskani mulok rogwi chini sorol suja borokno BJP ni biruddhe sorojontro toiri khaio. Hani bagwino ang joto Tripura basino koinai, Greater Tipraland jibono manlangya, chwng unnoyon nainai khe direct fund nainai, chini Territorial Council nainai, Territorial Council ni bisingtwi chini jonojati 19 dopha, 20 dophani sarthe adai wngnai, ekmatro mumkin hai to Modi si mumkin wngnai. Modi hai to mumkin hai hwnjago, Modi sara chini dophano phiyok manai kebo swngcharo kwrwi. Tamo sanai? Abo to 18ta VC ni bisingo ang jeta ang nukmani, jara Motha ni netritwe tongnai, district tongo, Omorpur block hi tongo, ekmatro Greater naimani kaisa o regani samung khailaimani, walaiwi bolaiwi ponchayat haiya khe narwk laimani boss Greater ni si. Hwnkhe unnoyon ni ungklogo nus nukya. 1 taka jen Tripura haste 300 koti rang je rokha, 800 koti twi je rokha khe prai 11 koti taka, 1100 koti taka rang je romani, o rang ni se hisab roya. Jemon chini Khumulwng head office o je hospital no construction khaimani bagwi chini Biplab ji, borok 28 koti sama jaga 30 koti roi rw, bara tei 2ta koti. Romani sarte si kono jaga tanglailiya, school ni maintenance, ai hospital tangliya khe si Shillong rogo guest house rok ni twi rwkhai. Hwnkhe illegal jehen chole laha, chwng sorkar, BJP song, amon Tipra Motha ni sorkar. Tini 2021 o khomota phaimani pore 2 bosor kai thangkha, tabok jora kuno ekta anaroso bagan romaya, kumasa pai romaya, sadharon borokno kisa phano bithi wathi susomo school kormosuchi rok kuno bebosta najaya, jotono sibo takhuk rok. Hani bagwi chwng lukurokno ang abono koinai, Sabka Saath Sabka Vikas ni bisingtwi elakani unnoyon, sikha, lama, twi theke naboni hinkhe ekmatro mumkin he Modi he to mumkin he, Modi ni dol sara, chini Yashaswi Pradhan Mantri ni sara, o hasteo chini borokno phiyok manai kwrwi. Hani bagwi jotono Bharatiya Janata Party ni potaka tola phaidi, jatiya dol khaidi, tini prithibini onnotom rajnoitik dol wngkha, sobche kotor jonopriyo neta, chini Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji, ta tini proman bai, kok bai, sama bai poriskar phunuk rwkha G20 prithibini sobche gwnang 20ta dol ni bising president khai tini India no sobche G20 festival khai phunuk rwkha. Boni pore ang nukha Tripura hasteo haino China ni phaio, Japan ni phaio, Korea ni phaio, France ni phaio, Tripura o hohom dodom bisingtwi belai celebration khaiwi chini Tripura hasteno kisa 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 economics rogwi chini borok jonojati no tisawani chini traditional je ri borok kam borok chwng borok no highlight khai sara prithibi ro sao tongo. Hani bangwi chini gorbo jora din phai tongo. Tini hasteo teibo chongmaya chini jonojani traditional sara prithibi rono chini Modi ji ni netritwe by force khe rohorjak tongo. Kajei haini bagwino chwng